ya asengencho gutwarira ni kocha station ya Getembe asengencho yogocha gukwana n'abana inji igoro yeskuru ya Tirimba asama lieta ngoro kwa Jackson Omae igonde deputy principal as a college ya Tirimba Technical Vocational College eye gutoka se constituency ya Nyaribari Masaba gutoka se constituency ya Nyaribari Masaba Gesusu ward junction ekogenda getiria separa ekuruma Simba Ochinyangoso. Alright, asante sana tuirane ya ase Madam Deputy Registrar Samalia Tanga Kyokorokwa. Bia mno murare Samare Tangro Kiaplin Nyakundi. Yes. Mora Kerio ya Tirimba Technical Vocational College nde Deputy Registrar. Karibu sana Mr. Jackson Omae na Madam Yablin Nyakundi ubarase studio bono mambia kinge nchumo lino motegereri ngadi tuikaransena yo ikekegi makatogo sanga omanyete batenga chisemi na liolitina lyo magongo ikinge nchunga igekegeke na ingu churu sanga na intro trabinga nkikoigule ekiraba obisaba igabe skuri ya Tirimba barase studio gukwa na intubono mambia asinchira bene katukonera ya Tirimba Mr. Omae ikinki ya Tirimba dinki Mwana gali orabu ngali Tirimba ndake ni kanisa gete kusanda ke ni nyagitali gete karasi gete kuseno umuntu kali ku Tirimba wono lya Tirimba yamon lya Tirimba Technical Vocational College igere ya moyabo ye TVET institution ko sechi school kiri ko somia kikurwa kisemi chamagoko igere a college yeserikali eye bwate kikosi mbali ekorwa kinyinge kidora agenda kukikwanera asesho yaito iko karukwana lya Tirimba ekire omoncho muliro motegereri kali omungina gusomugaka omusaye agwente komanya ene skuru yo babundi iyo kuru kisemi chamabako adake no tule bado ase lya Tirimba Madam Nkura mentera sini lya Tirimba inki Lya Tirimba egere skuru yo babundi ekonyara koro kere maro kere ya kisasa amara kere ya kisasa ngokonyare erinde asengenche itabonega ya igokire ebintu birone bya kisasa buna bikonya gocha bono lya Tirimba we are on course koro kere ya boro kere baito ko bagochari erinde banyare go adapt ense ebnegendete go change. All right. Yes. Wasoro monchibuliri nga kwigule muske Mr. Jackson Omae mo deputy principal administration na Madam Yablin Nyakundi deputy registrar na ubago tebiringa no barase studio ya Getembe FM Getembe television ne kireto gucyusanga no bokoreri bweskuru yobubundi ya lya Tirimba Technical Vocational College bono mambia ye yamasemo ekingencho nayo mwenyene gendera gotegera mangana igato kwende masama sikosiri mo kwenda na bigona muntale buli bono lende lya Tirimba ye kiriskuru nkiki mubuate ekero tukuchakira asensemelia ya kilimo kwena na services zili tangani Mr. Jackson Omae ya mona ase college lya Tirimba Technical Vocational College igoto ko irabana bali batayite gukora kosi chamagoko kikosi to bwatali ne kinyinge na bogo twanjero morali to kwane ye masa yemo na kukigalei buya kigima nga inkikega ne iria kara umwana go sorro na mbaibere nga yago cha onyore gasi ekara kule ekosi entangani ndakete okwanera ne yi to bwato strength yaito asere college yaito ya lya Tirimba igere Center of Excellence ya Mechanical and Automotive Engineering kerengo nyiroke Center of Excellence ige minetinga eserikali ekere yar konye chaka go yabege to boroso bonene ase mechanical engineering ekagacha chi workshop cha mechanical engineering production option ekaige kachi machine cha kisasa chingia ase college ito elinde enyar ko babuna nero hub ya region ya West region ase chi college chinde chirache chikole benchmarking na chirache chiegere kurwororo ase course ya mechanical engineering goto bwari section ibere ndo bwate ya production option aba bakora production option mbali bakorosia ebintu buna chi spare parts kera aligere buna
engine body ye engine chi machine chiri gali na wachikonye chonga paka yasoka bunere kera to kuligereri gosene chi pole pairing na ba cross to kuligereria ebintu byonsi biri bigotumeka ebyoma bigotumeka bunese chigari chindege meri na bego chonga ya rosi ibintu bunda chibush na bego chonga ya rosi igo ekosi ya mechanical production anene mono abo banye kolide igo bakogenda bakikokora as industry for the purposes yokokora ki yokoros spare parts bono college yetu ni bwate chi machine ya kisasa kiri chigutumeka bono iga kira computerized chinyinge na kiri chinkoropia nto bwate no to kubachakeria kero banyorire skill bamagoso iki chinyo namba ibere a section yendere under mechanical engineering ne ya automotive bono no borosia chigari kero ba chire gari kuba igeri tole igoro ye chigari gochakera engine works bali bakorosie engine to chiche ensemo ya wiring ye gari to abaigeri bachicha panel fitting and body works ngokora bali kere gari anyorire accident abuna ubago chabanye kushikurikera banye bandora and banye akera ngerinde yaira nabuna yarenge egento kende to ko baigeria section yende ne ya braking system na ubago kora igasi eyo bono abanafunzi bali bakolere ekosi bune eyo obago chibakolera okora se chigarage aho bakogenda ase chikampu chiko asempo chigali na chinsemo chinde mbali to komenda nande kosi yende era ase mechanical engineering ne ya welding and fabrication welding and fabrication ne liego deal na okubwata ni chichuma goetera so umulero ose kutumia gas kutumia stima bono abange na baratebe nga igo bawo chikokolera korosi chitirisa emirango yoka chigas chinde njiro goetani necho una bono isa koligereri squeeze chinyomba chinyinge especially chibwate chinene chibwate span chintampe oba gotumeka steel roofing babeka erufu ye chichuma na ba kolega asiali gogo chase body works ye chigari usambereria body ye chigari unabona kereto kwa kacha body ye chikanta gose chigari chinene na buba kolega asiabo koko genda bunemeri kwa gache binteka birebyo na buba kolega asiabo igo nabona ninga abategereri baito nabasaye baito baigore birengereri byabo ase kosi eyo ya mechanical engineering right akero wakwanire mechanical engineering andake kwanda ngi ko ensemelia electrical and electronics engineering kosi ende ya kabere tubwate ne ya electrical and electronics engineering bono mbali bategete ko kolega si nestima mbaro bali bategete ko kolega si nestima yebwate current yere enta enene ose yito koroka so mun gwege sonko high current na ande mbaro bategete ko kora egasi na ebintu biri bigotumeka current yenke nere yito koroka electronics bono alise skuru yaito ngoru tole oboroso goso kwegeria igoro ya electrical and electronics engineering aba bago deal na koige kestima kurwaria se koroseriwa na bako genda bakole gasi na Kengen eye korosi estima company ende bara akole nero Kenya Power KPLC abange bali tu trainiri bakira se KPLC no nyene kerengora agenda gwaka na estima nabonkumira wanafunzi bane na egirige koera inero nkoigeria electrical and electronics engineering oyeza igo ayino mwegeria sekosie injino mwegeria sekosie na nyesomiria ase miaka 18 na ande nabonkonyoranga abanafunzi baito bali tu egeiri na otokubanyora ase chi point mbali bago to serve egento kende baranyare ko bagokora kera bakorire kosi eyo yankwanira ase electronics part of it abambali bago chiba deal na electronics yani ibintu buna chi radio chi TV computer ibintu buna chisimi na obagocha bachi repair gose bachi bwatania assembling part of it na amba ivere na obago chibekera nonye ne chi software kare kia sarekire wetani nayo
ngocha bari bakora ibintu bigo deal na telecommunication una mono ekereto gerete gukwana iga sempe unesigino ekominyoka na woto kubasomi kabisa tu abaorokereri ngana ki ayagende to kora igo bono unese station ya ino na omubwato muntu go deal na telecommunication yo gendrete komonitanga na kiesigino ekogenda na obo ebwate career paths chinyinge na ubago tobekere estima chi solar panels na ubako install igo ekere kwa chira ali se college ito yari atirimba na otoko baigeria na ndeto aba oboroso erinde banyako babakonyora chiskiri echi chibakonye isikaria igo rero iga omuntu lisiko kali uruche gose nefundi yestima efundi ekorosie TV ose chi radio efundi kuyika ebintu nga chi installation yo kuyika ebintu au na mangana telecommunication kuligeli chi signal amanyengo mwanafunzi igo ikaetete okoboko kumae ose se kosi ya electrical and electronics engineering kabisa. Right, asante sana. Thank you. Wazuru mwanchibuli libono kutojora unyelenga Liatirimba TVC na ubarase studio wagende kutoa ubuansu wichisemi ase college iga wasasi skuru iga yobo bundi ya Liatirimba lakini asinchira bene king market touch kwenda asensa moyende na bundaga ni kura kunyulinga ayo mwenyene bono mambia nubu atomo yobu kuba ikera usuko ba kirisimi urase radio tu arase namba yabo ulirase television uruche na mbeli kiri gagu 0757 331085 inambe yuneru waka eyamasa makarugande tigo twaro moyo usubwansu bukonyora ekosi mogo sibire aseskurega igona tobanga enoti isano nibere isano nibere isato mo enoti isano na isano ini namba masa mewe ikiria tirimba ticket yogo soa aseskurega tunasema dama ya Blina tutebingo ekosi ekurunga building and civil engineering era mubwate enkina ndiga kolekana Asiri Atirimba ndobate ekosi ya building and civil engineering building mono ekwenda no bwagache chinyomba go chipara that is civil ono under building and civil engineering ndobate building construction or building technology as a course under building ndobate masonry eyuere go chaka korunse level yense yabwata go cha building egoro building mono ne chinyomba na abantu twensi tamenyete chinyomba bono obwaga chimboro and abanambaro and ndobwate ebifa byokunyara ko borokereri erinde bakore the building technology warore as the institution yanyara ko bage kogora ebinto gekorigi ebinto biri byonse bifa biri bikonyara abana bende banyoro konyoro bobundi boisaine with the market trends mete market negendete go change kare to agatumire maybe amatobori ya maraba era twanyora amatobori akubukani West Smith no mochanga kogendera bire kwarorire bono building yiganere to the extent na nebwate the market trends ngikegenda tase market mwarimu na make sure na abana bega kubago che skuru konyora bare obose mibori kubago soka isiko bakonyora go fit into the market kwarare then building ande mono nebwate plumbing kere nyomba ya erre amache naro plus plumbing ndobwate chi sewages as chipara cheito bando complain bare o sewage atichire o kyango go se drainage para teribuya plumbing deals with it kwarorire igolero gali ya Blina omunginole kali obwata bana baye bagantukuchonya Liatirimba lakini mwana moto inga mami nataka kufanya plumbing tanda standard plumbing ni kieke na mungu usabanga madam ya Blina aweka buya umubuli yonga kiara nga kiako na manyi umwana yagantukuchokora plumbing kieka uchokora plumbing nengare ande mona abandi bamaite na amache kubeka usechitani kubeka maji mostly go din na amache na drainage tobata chisiwages cheito echinere ko bwata mono kwarore aschipara ndobata chisiwage tobata the drainage echipara enyombe compound yago naboko kanyo set the drainage part na kya mache karaso iromochi na kiwago soka osena kirira bari agori tigo sokia mache kwarore bono plumbing ene rande mono go deal nero installation ya mache chi drainage go service go sekorosi aschipara chinyomba emechi chinyomba echichinene bono menyombe chicheto chigoro ntageta mache kurugoro go chense kera tumekire nagandi konyora na kyago soka kwarore plumbing nereye ikonyara kabage go konyo mwana ekera igerigo kago soka iskari na re fit konyara go
koena obokoreri obwa plumbing. Then tubate masonry masonry and mono masonry na building ine chimo lakini one masonry go chako on the lower level ya wana abaigete maybe class 8 bachakete level 3 and level 4 ya bwata building ochigore kero ya igokire bono masonry and mono no kwaga chogo tenene nyambra kintogo so ebirama na kyango twaso ase building kwararire mono ya menta masomo gochase building and mono nere then tubate carpentry and joinery carpentry mono togo deal ne chibao meta welding mono togo deal ne chichuma ugo sambireri then carpentry twaso achibao korosi mirango chidisha chimirango ebirama bye chibao ebitanda ebirogo bono ebibyonsi mbire in the market nandi mbira active byonsi igo mwana ekerachire gari osomoro oyotogo chikoro kekerachire kera na batabo mwana okojora no muntu monene semichibwati bogoto kerachire gari nadunya koto komoro kereri irindanyara kwa gakomanya osoka iskari nyara kabaga okonya andake na rutegwente kibiyano encho usari kubonia na monkura mnyoka gari ndaigiranga kienda kenkubika no eblanding yeyu na bokonya chika kichirintali studio na ramnyoka nande mu maina mobekira machi gona nyire ntonkulia igo muntu ndibwenzira nchire kubugulie kosi kosi chiga nchibu atinga no mwanafunzi mwana moke na eno mungina na bagocha no moka kana bagocha bya mono sana ya blina katobuli ya sabuli ICT mubwate ICT nero and bwate bifa ono ICT mono monego di na mangana yechi computers with technology technology ya chirerero onde konyo gotumia na nesi mis technology ekerero gya chire ono ICT nero abana na bagochari ani abantu nabawonyago cyari tonyaka tukubaegeri erinde banyara kuba bago fit kagera bonega muntu nabakona marketing through online onyara kwaga osagario mtanda okorega siaya oirana nyumba kwarori igorero nyole mama nari gari ngina irire simi yorobara rero chikuru chimi yorobara echingare igeke gushingiya ne simi yorobara esigie mama kumanyago ikara ndali atiri bari mumoro kilinga kiako batanga kiako endo mutandao kiako beke network ne bitubinde igo ikinekerero monchu muligiriri nkoigere bari kosi ya ICT information and communication technology igo mnyoka gali atiri mba unakoera madam ya bline andake nande ingosiki mubwate course and tubata ICT tubata short course ku computer packages packages and mono atokunyara kwegeria abantu konyora obo manyitu bokonyara gutumya gisimi yete deriyo kanda nkonyora certificate yes nande nyoro manyi bogotumya computer but that detail mono ICT as a course nebwato obo sembundu bodogo chime tubate chabo cyber security computer science ICT yenyene kwaro information communication and technology lakini this short course kunya kwato kwegeria abantu obwegeri ndabanyara ko bakutwara ububanyi bono buno mungino twate bora tware simiri urubara nabago cyari tomoro kina kyago so mutandao na kyakunyara ko akagutumira umwana none message onye takunyara kumanya kwarore that is a short course all right yeah and is there irito kunyara konyokora senga enge umotyenyi wikemetinyi tato korengana uno montate kumanya lakini ICT yanyanero nengare ntubati chabo cyber security nabo amoro kero yotete gocha to moro kereri moro kigwa nabago chari tonyara ko tokomochoka bi emetinyi tatu watebu mungino koni chinyini nyanguso nabakomyoke class gusenense ya moiga osomwira ne chire metinyi tatu manyira mangana ya package simiti erenda lakini metinyi tatu nabeko be menge kubatkana kyakoma akunyara kaga kubanya nabakoro kiwomotyenyi ebere korengana buno bwango bwagore kas computer packages bona wangana maya sana andake ketugulia mangana fashion designer aya anda fashion designer no tore bantu ngobeka bari cyanga ngoyegeri tore kobeka cyanga bana fashion design geranda cosmetology ama fashion design no gusona cyanga dwa cyanga cyabasacha cyanga cyabasubati cyabana ciyuni uniform bona cyanga ne kinyinge kwagara na cyonsi ngo nyaka to capture erinda boroki wabaito banyaro gutwara ubumanyi nana kibakwegera gusona cyanga then to what the fashion is growing to what like the fashion designers ngwegera tore fashion design yenyene abana abanyarka bako ba creative be banyarka bakonya
bago kore enini according to bunense gandeta ko grow changa chicha ka bekri in the 1990s maybe ko entina iboro tari chichiro ngana yesu nto ucha sobora digital to from analog to digital wono ngo nyara kera ndubate chi machine chikuba konya ko nyara gusona changecho kwarore then tubate cosmetology kose ko egerio gusona yani ko etuki mangana yoborembo kwarore waka ibyare rangi amagoro gokaramani kwande pedikiwa ninchire equipped chonsi konyaka abarokiwa konyaka abakora kwakwegwa moroki gwari ari burunge withira chikosi echiga omanyete omugushiko kwa madam Jablini ya CTV bonika naro chinge tukiyago mine tole oro CTV ya igo oyo mwana oganeti kugweka na madam Jablini ya smatiga igo ikae tele kosefaso ni sana cosmetology na kibyo Mr. Mai nanda sigi ushito kotanga ogusisa chinyenche ne chintere korosyo bureba somobere andaka subusma igine kibyo ushikia igo bali baganti abana bachikutwala lero bayichire gaiga egento kanti ukwanere nekemo ekosie igana abasbati boka gusiniga netimba kaba mraba sacha aya kosi downstairs ya basbati bawote what a man can do a woman can do bona na moina nero buna banta bangi bakonyera so a woman can do a man also can do yes bona kosi ye ndobwata abamura though they are on a lower percentage bamurambaro lakini bare percentage yake eyo ire na tokorari abana abamura banyaka babaso kikagera abana amura they have that creativity yoborebo mostly on cosmetology and even fashion kagera keroko soka etown ngego isosoka bosonga itogaiga or street bakora abasacha bagusuna cyangwa une street nekare gaiga basaja bagwa kajirangi bakorosho ndo kabisa bakomina sana nani nanyera basubati Mr. Mai agwancha minunu momura bosomo sacha ibone kosie nayo lekaga ali odigere tumongina umwana ugali ga umumura takolete skuru no aleka tikakumutiga motebi mnyoka ya Blini otebi no mainga cosmetology amangana kuru fashion design no nabogokora umumuranya ole saruni ya igole amina bantaro sinesia nande we even rallying mechanical engineering mono na amura bako nana go sambereri kwaga chakyang baro so rallying na abasbati no robanyara ko karaki bago so achikosie chibo right asante sana wachibuliringa katubinde busagamo ntajwa kwali bagana yanda kura kwa naba alimo baigase studio babuli mangana 3 ngure na somuske omaye debita academic aligerato tebigoro yekosi ya business studies mangana ali yabo nchirili mangana ibi asara mubuata mangana social work human resource procurement secretary wa mbiro rose moralia ndubuata chikosi ekyo ase kola cheto yari atirimba yes nganjire nganse na social work social work mbali bago chiko kora chigasi ase a community unabona ntubwate chianichio chinyinge ekyo chitagete abantu bako bakonya esenge cyo goikera abantu kare tu abasomiri tu abayigeiri no bakwenda bakore gasi gari namba ibere na bakonyora egasi ase chinyagitari abantu mbali bakwenda nyagitari lakini babwate uburwaire bwa kiakiri taliaso mubere abantu abakolete social work na bako baade social support kose baba kwanera elinde ebirengeri byabo byanyara ko bigo ikaransa bataragenda korora umunyagitari omonyene namba ibere ase kosi ya business studies kosobo onchoreri buna kwanyibeka ndubwate kosi yende korokunga human resource aba nabantu bali bagotenera abakoliye gasi unabono ase company nabokonyoranga naro coordinate abafanyikazi bandi obaleta amo obaorokereria nande obatebinga ingibabwenete gukora litukase lituko abantu abakolire kosi ya human resource asana nyinge bawo kibanyore gasi kire company netagete omoteneri bwabafanyikazi bande kosi yende togotwara se business studies ne ya secretario squeeze abakonyeruka front office administration yes abambalia kere monta chire se company bunabone company ya inoga se station yes kere monta go cha mutwalia onyoranga front desk naro kumu receive omopokea omo eresa igoroye company ando mwaligani buya oma kumuboli na inkiaganeti ikaramo tebiri na bako morokelinga o whisky abwenete ko kogenda
aba bono bakore kosi ya secretary gose front office nao bakonyora chi gasi buna ese chi school ase chi office chi serikali ese chi company mbali bakororo ntubwate chi kosi chinde buna procurement mbali bako deal na ase company na bubako gore ebintu biri company egotumeka babi monitor na kibigo tumeka na andekere biranirense babeke order yende nabagumbaga neri kere company yakoera ase company goikonya bakogora kende gose bokorekane na bwabo kosi yende to go train ase business ne ya finance bali bakora ase kibenki ase kisako none ese chi organization bono bune chi school ese kibese chi go transact goika tutwale abantu bakolete chipasa na manganani goika tutwale abantu bakolete finance kera bakirali na to kubaigeri kabisa twaba kisemi kiri kiganeri elinde babaso ase industry bachakalioka Alright, bono mwenchibuliri n'ubwansubiye sana kaiga ase studio katogendera tenga nchere ya Blin twirane tutachikuligiria maganande tugiringa eskuru yali atiri mbato gukwanira umuligiri nali gali anda kuigole TV ya maiga otonyarose radio yaye mbona igoire gosenegali mali semugondo tamaitinga yali atiri mbamu akona mangana maya ngayigo toka nande kyumuntara baikere tunyolingo Riatiri mbato ataba egotoka ere para ya Keroka Kilgoris ogosera junction ya Geteri ange 1.5 kilometers nyaraka bako goiko neskure gosomyo bobundi bwa magoko nebata chikosti nyinga tubata mechanical engineering electrical and electronics tubata building and civil engineering tubata ICT fashion design and cosmetology na business studies nagani andaka sulira se radio boniga ulira se television yanaruche na bayende simikalia umaitege nteki yagyo goikyo mwanafunzi na kumanya manga atoko kwa niragani na bayestu ya school munyuli nge nambeli ya college nambeli ito kunyaraka kwa gotoikera ere 07 57 0757 33 1085 eyuere enuguta isano na ekorunga enoti isano na ibere isano na ibere isato eyamo enoti isano na isano nande nabo kunyara gotoikera ase email eto @riatrimba.tvc 2020 @riatrimba.tvc@gmail.com ine email eto Mangana mayemo nchomoleringa badai bono ege kerege kenko igorande simiane gana yura yakona barabu katonyo gusanga mange babu atega iga ase studio andaka ikoigurege ntongero tramanya unabali bono baga ntio kora chikosi ao andake nkwanya kwa igwa siridia sintunde ntangani bakwanere bakirimbu ya moro kwa jiseme chiga yura no manyubi yabakoleta abanaba gusi bayitoga igaba leto manyubi yanga osome na ande guitani onsinga bagotebiri nki wentokora 0741 583878 0726447367 ni namba oratu ikirega iga ukwano mwalimu omo debut academic Mr. Jackson Omae na boigo mo debut registrar madama ya Blin ya kundi no bali kiga studio andake katukusangamo na nchi tuebanga inkoro kwa Jeffrey Nsari umurali ugobono mambia kwana ngo naitwe oratebinga ine aye kuigura mangana bako igelia bago train kindi nkirura ganiko boli gosura ganiko batenga mbia mana sokoleta mangana igo semia studio ye maseyemo motegeli itono modigeli ando se sole bono mambia libaga ango kwa nili wake simi ye masemo gusanga barabuga iga anda kura boli kura tweli boli ebintu de bingi sana abantu bali baga ntikomanya gusaba na bayiga bago somoro mbagwate no ase bakomanya chi hostel abana bago sombo hotel ndagero abantu bali baga tanga akinkuiro mwana ni chali chikumuli school ngakibona bakabwate ngene ebintu de byonsi ay boli iga se studio ye maseyemo eligere abalimu abayigamba ko iranili asinchira ya abene kegima ekerondo chichigo jago chagaiga madam ya Blin ntuwa tumurubuli kurugunga LPR recognition brarani to etebye kenki ochima sobo ime na ande inkige ngakinki mokora siria tirimba then asomurabere ko recognition prior learning no muremo ko nyara ko gotambwa abantu abasomire isko yeskuro okonyorana umuntu chi maybe akorte skuru agakora usene degree agakora usene umanyigete then oikire isiko onyore na nande nabwateribaga ryogo somo bumanyi bonde bwokorokereria bwe gasia moko nyara ko baga kwegera kwarore guso omonto
otaigete kwenda skuru maybe yobo bundi gose university tanyorete ribaga riri okonyara goswa ase skuru yako kero bundi gose university bono iskoga iga ochire obwatiri tatebe osine bundi gosonyara kawaga kwegera isikari buna jwa kali tubato mundana bakondegera se funde korosigari kwa omonto yobono onyara kawaga konyoro boi ama amoro kereriayo onyoro bobanyo boreiska then monto tabwati certificate korokina na maito na bwatu bobanyigete kwaro bono monto yegana bakonyana tokonyara ka to ko recognize na bwate obomanyo boiga na takire kumanyo ase society na bwate obomanyo boiga kyagera tachete skuru is meteskoga konyorana monto na manyiro nyarbe na chete skuru agasomera obundigete agasomera fashion design agasomera welding agasomera building okonyana karis kana manyirena ya plin na somete fashion design bono ondo tete korosergo yanga osekenyoroga na onyanda bagote yaya yenda ase ya plin nanya kwa kokonya lakini wana sumuntu wero tanyari tekoba orochi gware ase fundigete ekomwegeri ya onyare kabaga kumanya onya muntu to kunyara kumanyana ko onya to kunyara kororega sia ya korire to kunyara kumanyana na bwato bosemigete ase gasigete iguka ndio tebanga abantu bali na bayigo konyara gusira sibwa gachi abantu bali bali kwenda mujengo wanyaranga abantu bali gaigo siku bakwenda sivundi bakwenya kubwati bayebwa bamwere matofori bamwere bakorgisi miti bagenda yali muchangerekemo bono muntu wetera seri tukilimo guchiri sini okora kobefundi lakini tachite class bono igogo tanga muri RPL ogantiko bayinywera barabo obaye certificate yokoro kinga na inu na yamuchite lakini mumanye tobo bundi obo nabona ino serikali kubayinyora magana maya sana bona saba ntabego konyorana mbata kina warabukumanyo ase society yaito erinde kokera manyiruna nare fundigete naboko nyorana twamoire certificate to ache skuru gari tunyaka to komo access ntu aze abari mubaye gusaboro kereri tunyaka to kumanyana nabwate skill erinde tomokonya nyore certificate nera nyore skill validation amanyuna nerega konde skari ga kuri gose nemerimo gose kana osana na kote ya nchini mbwate certificate ekoro kiniso metege kwara onyara ko gako gako bataina na nchen nimbwate amoro keredi yaya asenali ngadete Mr. Omahe nayo mentor ntekeiga umuntu nabukonyora attach class na tabu atu manyibu kolika lakini yarasi nchuku ya kuligirelia umanyire gusune yanga gusune suti kabisa nkong kerago chagali mu cha kumrecognize momo certificate number 1 certificate ya konyora negwe kaino ulio konyora agayore gusere ko ere kirasikia nereyem bia mono nando moralia ekere umuntu akire obwate skill lakini tanya kogenda school nabo konyora nga namanyete unabona tu arule example umuntu akorosie gari usoyo akorosi kisimi oligereri korwase ebundi eliere senior omanyire korosi kisimi eji nanda nabora nyoranda akwetani nono mwalimu twaranga achate yo komoleta nando mubeke klasime wansa komosomi gekogero already onyorere skill nanyibwate ekera achire igoto komo bolia maswali igoro yobo manyiboli bwaya asomuno kare twa muboliri amaswali nabo tokunyara kumanya ngoyo gaisaine koegwe ekegwango kia level 3 gero tokoroka level 3 ose iga abwanete kobekwa level 4 eyenga buna artisan ose abwanete kobekwa level 5 eyenga buna certificate ose level 6 eyenga buna diploma bone kare twa mwasesiri twakorire obotuki bwaito twamanyire nga yabwanete kobekwa twamanya kuruoro twamubuki amatemo ere ntuli kumwira kerasi twamotebina itukogete no chokora amatemo aya igakoba mara kabiri nabo turamukoreri eskuru gose tumuboli esakare gokora igasi yaye bono buna ebundi gose ne ya rufi nabo uranyorenga ase skuru ya itonto bwati esenga kiye obwagachi bono tokomotebinga esaguri ayogocha kwara irachi contract sikari toira sokari kwagacha ese waikire stage ya roofing auto tebinga itukogete roofing ne kagendrete twabogoria abalimu bali babwato bomanyi igora ya roofing twabaira ali se field baligere buna akora roofing yaye
pakukura kuruga abu twamwa maxi twamwa kiwango kiriata kire koegwa elinde twatoma maxi aya gochese serikali agenda koleta certificate keranyorire certificate yeye nabwe kumukonya asa nyingi andonsi nabakoro kinga nabwate certificate namba ibere aise gutakabono kubugori ki contract chinene na korosie company yaye elinde nya komukonya kupanua ubumanyi bwaye iga kogenda register company kutumeke certificate yeye elinde emokonye bono konyora ki contract nonye ni che serikali gose bono bunayo murali onsarige karota itakwaga che mansionate yao togo chikobogori bundi ende tabwatie karatasi wikatu ale company mugo sainiranie kere nyumba ya chirobe nabo kunyara ko bakumuira nonye nkoti igo bono certificate yeye nabeko bakonya ababundi baito tigabachiche igalie toba chi certificate yeye munganjire umuralia mentenga labda na bakonya kwibori nga na barabo baocha kurwe fees buna ababandi yes ya teli barabwe serikali ige barorobereti esa guli batali gocha gusoma mbali gocha gutumeka kende gyeito igo to gocha to abachachi bali bagoche se skuru igo bagochachibwa 3000 igwa is specific ya sejo barabumba ligocha kirasi barabumba ligocha kirasi right lakini bone kana torangeiri go chisikali sawa kore gasi yaye tuchikumurigereri na kumwasesi kuruororo igo serikali komuchachi 1500 cyo kwenda kolecha certificate igo muisa kurigereria abategereri baito na ababundi bali batotegerete na omokoranga na biri raisi konyole certificate ye na ande obokonyi bwaye oboro bwonge. Actually Yablin atara kwa na ekerogiwe tu akekoko ngana ki ayeno mufundi ole isiko gali no manye tepi unabona kenyorogia na bundi mora bange sana batachiri sikura kini baraba bundi abaya sana na ndaho kubekire nyombete nere kabise nyombe komeka meka pako watambi yamono abantu bali gali no town iga bara ora bange sana konyora bali gusana babundi bugusuna lakini muntu utali klasi ya chete ali kunye gwikaransa se onye fundi kire ku Yablin no ikaransa sali akamanya kiyako na chibitamba ngakiyako bekesi ndani ngakiyako tachichirani biya obeire fundi arabwe kogole charani banta bamba besikotika gekora mambira bora asune yanga oyirwe kotin kokonyora ne fundi tabwa tesa karango shikirule myake menge sana minyoka se RPL madam Yablin na sinare comment ndonke asa under RPL ndobade ndiko ku skill gap baris kuna omonta gote omobundi oris kana bagote aya nje building maite kwaga chara kinti maite ko kora roofing maite ko set foundation lakini timete ko tiri tobore maite ko tiri tobore lakini timete kwa ke plaster ono kwanya rumonto yobo ire go cha sengejo na maite na asoko somi kwa kawaida etogo somi mwana kure foundation mpaka roofing ono monto na aspect nere ko kuna skill gap ne kero go cha watu eresa kwa te yaya nje fashion design ni medo sona changa cha basbati chuka time digo sona changa cha basacha time digo sona yuni kwarore bono kega na to kunyara ko access erinde to anya komete go sona changa cha basbati chuka to iwana watu te yaya either to o to te to wache yani to akobori watu te yaya nje ni ngende skuti ngonyara kuigera changa cha basacha ndete mai changa cha basbati chuka na chuka ndete go korigas one chiga na watu kunyara ko access ase changa cha basbati chuka tugari ko koricha cha basacha osomo bunde maite ko kore plaster otameti kwa gacha toko kwa access ase e plaster yoka ko konyara na nota ite commenta na bogo to are option either gando mentere isiko eri ndogari ya masoma yonyore full certificate mete kero full certificate ase course na kero kwa kore kere step anya no kwa gacha cha ke foundation otirire tabari okore plaster okore roofing onyore building maybe level 5 certificate lakini nchengwake plaster yoka lakini gati certificate abo alipiheri mko recognize togonye recognize na noma ite kwa ke plaster na ndi nere certificate oka koro ku the partial certificate wana chi certificate chire isato tabata micro credential togatwara partial certificate na full ne kero meta ko korega asiye korengana ni course asa merete isiko lakini to ko test ko subno ko to eresa beyond no bi maite to ko full certificate ebe kaina muna abare school lakini kero to ko nyarana asegete na robato boremiru
lakini no taita comment no to kwari baga endo mentere isiko gosayo monyene bwanche o mentere within the institution. Umuyita mangarona mechanical mwalimu nande kuro mwalimu wabe asijinsa mone icho mechanical gali nabakonyo mwalimu umwanafunzi naroro efundi imanyete wake gali rangi yoke body yoka naroro manyete gigole nchini na yake tu irichi gali alese gari jinda mu naroro erega sia no iranyo arabande mbayo hako tenjiro kwa kene njiri yoka nkuigwa unye chomora yoka nabago chai bu certificate ye passion awoka ngama ya sana mwanchi muligireli 0741583878 ngando usangamo na ina bugwa kesi byotebenga inki kiliko igule ndake nkiura ngo sangara bali mu abayiga studio igoro ya mangana mayajisemi Lyatirimba TVC nero college ayubo kwegeli bobundi na kiko bali ga ba kumanya mangana maya sana ni maiteno naye omuibuli busumwa wanafunzi mangana nale ba kuneire andake abere atatu arayengi nchasu mubwago usindiro traigwa kigima uraga ni komanya na roja sere go chagaiga ntarache bogoli ngirane ase madam ya Blin amangana students funding ine bono serikali ndero ngo konyera baro kiwa siskure serikali ngo konyera baro kikubonse that one ntubata kusips anmono ne scholarship go gutore president kote ba scholarship program nero ekonyara kwake okonya bana erinde basome kusips ne muroberi bwa serikali kirano baikire form 4 bakorire bakunyara kwa ba apply erinde ba kanero scholarship no muroberi inoro ande ngokonya tora bana application gari ase skuru ndabate desk ya kusips application as a registry asa bana bakunyara kwa ba okonyo erinde ba kora wrong application kyara iskari tu anyora tawana mwana bakonda ubekwe kosi erero kyagero mwana onata kere career guidance kwanya no to komo kora career guidance erinde kago chore kosa uchikaba placed onyora na ner na maito na bwatu bomanyigete kago chora chikosa ngeibere na bwatu bomanyigwe chikosa chance na ndo amire gokore yemo yabo next ndwate help natural serikali kunyara kwage kwa wanafunzi chance nkonyora bari bakonyora ntubwate desk ekunya to kunya kwa twa korero application bakonyo help nkonyore ne bwata mangana mange yo apply bono nguga nitore na bana baito kibare gari ase skuru tanya kwa to ko apply ra umwana no bakonyora iskari uchiro apply rero ni a zero that we carry the amount of school fees maybe abonete gwakana bono mwana ngo charo nyoro mo chadekera go chikwe loan that's why toko ganina bana baito kibare gari ase skuru batonya kwa to ko apply ra help ye irinde banyara kwa bakonya nanda bebori abange timetinga nya mo bonaro gonyoro kanri mwana ta apply help timaitingi lakini ndengo ngo basemitore ajene tubastia serikali na induna aba Kenya tore ne serikali metore erinda na nya bako kutubese chiga banyara kwa bagosomera nande ndubwate the bursaries na CDF bursaries and county kunya kwa achiri abana kunya kwa bakonyara bago apply gari as institution buna bone yabo basi njaere tenkorengi the previous week anya tindi bobe usongonya kwa to kubaikira to ababo manyina basa rigete yakoreke ya igoiru bono twanya kwa to kote barimo kur maybe constituency gete barimo kur county ye tibasa richino chasokere kamora nchegenda morete to ba apply to tegenda mo apply so that banyore the funding. Yeah. Alright, umwanchumuliri no motegerali ndo chigaiga bangi basere kubulia mabulia bangi sana gaiga mabulia guchagaiga nkura soma kidogo rakidede nubateli bagali yabene kinga magoto kwanira aiga ase studio gutasina bachiti chinago tebinga Gatembe FM Gatembe TV 0741 5838878 0726447367 mnabono nduchiga good morning Gatembe uyiga kurunga asena tubiri akontebega unsaribo mbolili abalimu abwa studio gaki babuli kusimba buate ekusi yobo soni ekusi basini kole nginga mwakwanira kolendo kora kanya taigora asante sana mbiamono sana sinjiri buliago itwedi ya Gatembe this is on Kendi ulinakura chizo machatabaka good morning ask them do they have driving course libuli liliko chagaiga yamasemo yondegaiga agotebanga ine Lyatirimba mbabwate chinyumba chuboraro ostars akurukunga
enagada Morini Onchangwa nero kulika igonga today have hostels na bakubuli gaiga sinchira berekiwa gavana ya kemo kurukemo kabani kundani yomurulina gokire sana kuigwa yonsi. Asante sana bwana usaligo na walimu ndani ya studio mabulino amangi nyalete gaiga guseko menta kwino tikanda buli biri sato bono mambia tuamanyanga wewe mwenyewe uko na swali lipi Gatembe TV and Radio. Hello Gatembe. Yes no wikire gaiga karibu sana. Masa kuraganga bikero. Mbiyole tata munene mbiyole kuraganga. Yando muraja. Abalimu Jackson Omaye na madam Yablin ya kundiro abaliga akona ngona barabo. Yene cha walimu kwa kiro Omaye. Beata. Yamono. Nge nare ko boliga. Naso ani tinja na nje tenda manya buno sinya kola sigwa no ne. Na kwa kwa kile kile wana timbua ti shati zile tie umwa kwani. Huko manya kwa kulima nyata kwa sisi nere tinyone ti lakini bona sinaru manya te binyoro bya itema. Okoro sa muntu si ni go tere ti wona ta kwa da si ni kwa waida buno tagete. Tota for example wa kile kwa gole de tota na isie kwa sisi go de ni na mtini. Na no tageta na re profit ri kwa tira ndaka kwa renta. Wana ro muntu kwa le stani no ni sura itana. Wana yanga ro muntu kwa msamba bona ngara msamba ya karati gake. Lakini manongo kana nani ni kwa tile sa ni tiki sana sana bamu ni ngero go de tsara kudinyeki. Na ndio tinji kwa tiki challenge kwa bona kera ya yira kwa nyora bona meti ya ndo re maskoti. Bona tikanga ndo kwa tiki challenge kwa na kinenge ndage ko manyanga na kinya kwa manya kapisa iyo no re na iki sa tiki ga tinyi gore ndo kiana ko kwa na bona sa kwa ya nyanne sawo. Mbiyemono sara monene liswali ya blingo kwirendiyale no re hali twateba igore ya RBI ngote bali cyo gukora eni vundi manyete pira kitego at certificate mangana ya saa saka 20741583878 na bukuba kirambe mwana bali mwabaika gusoma uli boli uno yu aboli boli yaye nayo mwino gwateli boli uraga ni kuboli aseje skuro ko Lyatirimba TVC no bali giga asistudio chito kwene kinga bakoiri sebichi gacho manyi amangano si kwanyolire ubwate okoboli kwago na bukwiraniri ndo chabange bali kaga alinta buliga twirana na rubulinga mubwate kosi senali kubuli simisa duchoka yatoiranira mubuliamo Gatembe lo Gatembe wakira ibokiete semonene mbiyole Yande nata nyonditi kurobya kumwa. Mbiyemono sana ndite kurobya kumwa bonchari kaibu sana. Bare bona bole ya bari Lyatirimba polytechnic. Ekona Lyatirimba. Nere bona gonde bonchari. Ngonkole te gracias a nuestra tonkosi kinda kore. Ngonkole te kosi ya driving na ni kosi ya bange. Mbiyemono sana. Na nekire sa irenga bara wogani. Libuli ya oneli yo nditinga nituka Otegrasi Radio Nathan wira niliguna ande kumbia bona soko buli swaligia takole skuru class 8 takole driving bona aga nituka jokora mangana obulire ko siari ataba building ne momoe libuli neliga sana 0741583878 kadi jamu lina cheka inukwana nabalimu abayiga kubanya telaisi lero njo saliwe nabayikiriga semole Jackson Omaye to ko muligyo monyore madam Yablin to ko monyora no bali ga studio bakwanirengo nkuraga niko manya igurobo semyo buiga bwa maigelio Lyatirimba Technical and Training agose Technical Vocational College enchira ya bene 0720 0726447637 umwancho muligeli ayura sense mili radio 0741 583878 kwa ngona barabu bona mambia auto taping ine ayinkyuka nditi kumanya asiseme chiga kera muntara boli chiga twagenda mabuli ababoli mutangani kabisa aboli tinga mubwate aikosi yobosoni Yablin. Yes. Obosoni mbaro ndubwate chi machine chikoro toko nyaka toko tumia koro kereri nande no bwa kisasa igoti gache gari ase skuru erinde tunyare kuba none na bago cherorere nana se advert ngore no naro chi machine chogosona no tora sobonge abari munotore igona yonyolire olikuwa boliri tangani nayo munyolire nyoka bwango ekosi neroro naro bolinga mubwate driving course why mbiamono driving into bwate to kora in partnership with our sister institution ya Keroka kare twanyolire abanafunzi bataituko twara amasomo ya driving watu ko ba register
mwabarifa twabarifa koikia se sister institution ya Keroka tubwate MOU na barabo okubwatana na barabo nga ekere twabaire the theory class oro twaenda twabaire oro elinda banyara for practical bagarama sana igoli swali elire nga mbabwate aimyoka bya tirimba izina boy right tuzaje kuiranire oyigo maiga oboli goro naro mufundi ya masemo tianda boli elinde iga tembalo yes noga go ikire ose mnyamatale express yes ole nenge tengo magali ya momento studio na go ndio mngana ya jawana liso ya nenda boli na ndio kwa sababu hapa tayari wote kwa abantu kuna bawata ulingaje kama konyora abandi mbale bakuna kopitaga tona kaiga kama abandi mbale bangu abandi pesto akomi na wotia lito para baibore on efforts yene efforts wote ndere ngauna ya temporary go ogo kora kwa nyora yo wantu komino kwa wakamne birati aya ni ko dipare na ya hapo ile ya tiri dei kayo goto ka gotia tempo wati pacho ko minya omwana la jamenya wosira goto na bali banya ko Biamono sana bwana Joseph waseri boliri yako mukoko neno linga motega tumuruli ono mambia mugandi tukumanya mange mugitenga tuliwe kwa nini tuka bantu bategerete nande bagandi kumanya mangana mange tuiro ni boliri ali kubwati ate bangani garo mubundi umanyete korosisi michi radio na kera kemo na yabu chita kamusa maiga kasinje bantu bali kumuliana na bateba bora linda akali tikumanya nere nganga kia koranya le certificate seido ga kia kora Figache gari ase skuro na tokunya ko tokamokore interview bune to kora gaiga erinde tomanyanga yaikerete gaero egasia moko terikogota aya na tori kweba igona bagucha mumono isi bile matuka kabisa sadigete aro simuruchi to so that tomanyanga yaikerete korwa abuna tokoma advice gosa ene certificate tokoma gosa enda igira mentake aisa ni certificate ire na ndento ate apasho certificate nero aria sama yete na tokoma assessor goika kira kwa leo mai gorengani yo moteli uli aganyirete chibu sana na yabulina mwirili chibuli iga anyolere gocha tigache paka assess kuri ito yari atirimba yes elinde tunya ko batoko mu assess kare twa mu assess ile na toko manyanga nge wango ki abwenete ko ewa elinde tomoe certificate namba ibere esengenjo ya bande nande bakonya kuboli tiangirorere nga tatu arubo babwe chibese ekera go chaga ali chibese serikali eko chachi asengenjo yoko aigwe certificate iyo ne chinga una twateba bali bagocha ko kolere school obago chachi uchirugu isato bali bako kolera isiko ositoko genda bakesi bale sabuli bataigo chikotumeka kende gyeito serikali gego chachi 1500 manye 1500 kuimuka kurumwa abonywe chae ne chichaba tisano bali monchete ndagira kabisa uno sariko kaiga ngachielire ibe si yoko kwe certificate you can imagine you can engambusa taliwe alright tuligeli oliboli yo mweli ndialingi omotegeli kuruchisa mochia abo bunchali galia bugia kumu onditi nafam na babo olio tebanga ki ekene erebona atebanga atakuli te school akaigira driving lakini ne araja say no na akole ekosi electric bonata building yes na okora nganjire nkwanega ase college ito ya Riatirimba osase ikitivet institution kyonsi ngoira kire abanafunzi bebiwango byonsi unabono omotegereri olio ito igate abanga igakolete class 8 agatigera ororo akaenda akole course ya driving bona igata ito gukora mangana a building abategereri baito bali bakolete class 8 mwanjire na omogocha momente amasomo kero yo kolete class 8 igago chocha kelweke wango tokoroka level 3 tuarigereria certificate eri ya KCPE ose ababa chire siku isi bono ba grade 9 twamochakeri level 3 igago kole course ya semeti enye 3 na benga ngano uboroso toko momentera ase bintu biria ata somete kuruga abo omakuru ororo
ogenda attachment nande emetie nyinde etatu gakoirana gocha bona botoko mwanjira ogendera ku level 4 agenda level 5 diploma a degree mpaka agenda nonye masters ku PhD go chikoro igonga na bona komentera goteba nga umurali twaletera mangana mayasa bana inchi baito elinde tonyako batoko baigora maiso esengenjo yokonyora giskirie kina komenta masomo abo ndo jinsi bichiko cha chile chijiye ko lende go ichiga kinga ntukumyoke sabo yende tora manyanga lende umwanafunzi ukira se school uyigo chire gosoma ukulire gosoma school ya Tirimba iruna lya Tirimba mbwa Tirimba gali okora a student follow up ankumanya mulinga onsaligo yosome tese itoka igabono aruga iga omnyoke busama ali no agataligo kora kende gosoma bwa collaboration chirende mukulinkia banafunzi bali mu asomiri mwamanyanga ine yatu akodo isemina ntogendera ko bumuntu omai liswali linelike yo morali yes ase college ito yari ya Tirimba kare twaigeirie abanafunzi aba ntoliko batigera ororo ko babwati tole ekere bakulire ekosi litangani ekere bali egali ngoire tole record yabo twababeka ase getengo kia alumni kurugabo twamakuru twaire kinamba cyabo toko batraki nanga ibaberete batararu ororo twabakorera egento kenga bune seminar gose ko basomi igoro ya life skills ngana ki abwenete kogenda komenya isiko gali na ki abwenete koenda ko handle customers baye twamoire skill yo koenda korosie gali lakini bona agende asute to munu isikali abimbete ta konyora customer oika to mwegeri ngana ki agosasokera customer yaye elinde amoroseri egali yaye buya naande achaira ne lya kabere bose amorify gukese musani oya twaba chiskirie kabire ejo twaba somigoro ya ethics work ethics na kibako relate na abantu bande as community na kibako bwamate bwamate bono gwetani nayo une college tokagenda tokakora utafiti tokanyoranga abanafunzi baito mbatakeire babwatwo koboko gukisiko tokakwana neki factory kiri kito etanaine factory ya moto akwanete nero ne ya kiamokama igegosia echai nebwate kimashini kinyinge kiri kigosia echai abua saba nafunzi baito ba mechanical engineering barasoa nande ba colleagues buya nebu ngotumekere stima tokanyoranga na intunkwegeri tole stima namba ibere ngotumeka bali kigali asengenje yoko somba echai tokanyoranga na intunkwegeri tole abanafunzi baito bali bakora mechanics tokamakoro tokabeko kobwatana na barabwo elinda abanafunzi baito kere to abasomiri yake twabaira bachikorigere kimashini kiri cyabona na kiyo colleagues kigali cyabona kiyo colleagues no mulero egento tokoroka dual training kwa basomi yake ase school na andi kwa baira case ese koligereri namba ibere bonekera bakolire tokaje tokanyoranga factory area igegocha yancha banafunzi baito esengenje obwegeri obuya mbaro bagotiga roro babaritained nande mbaro bako barifadi ko jasande factory ende tobege tokobwatana na koroko una kwambolia omuralia neye korokunga soit sugar mills eyine yekosia sukari neye ende nero ekorokunga angata sugar mills yes. Nganjirenga leimono igoro ya angata sugar mills gekogerero ntu akonyanite mono sana kere yale kwagacho yagachirwa asemi yake 3 yaerire go yaero mwaka olia around September factory eye tokakora utafiti waito tokamayanga negenda kwagacha tokaba tokoira banafunzi baitorro bali bakora buna building batumeka so kwagacha namba ibere mbaro bale gokora mechanical engineering bagatume kora sengenje uko samberelia na koige kachi machine kiri cyabo bone kere yanyale kananga ya chakire umwaka olio era tokanyora ng'abanafunzi baito na ubarororo na andi mbuya bare gokora egasi abange babo bakore tu interview bakabaritained tokamakuru tokabeka okobwatana na barabo ngakogendera guchimotukira kibarachi kogare ye factory yabo nao bago twakire simi elinde twaligereria ase database yeri yeito unatwateba abanafunzi eyende nande to begete kobwatana na barabo neye kurukunga ogembo tea factory
nero na bebwate chimashini chigali na estima esaba nafunsi baitu to chitwanyora nga bafitirbuya nganjire nkwanere yo moiso asengenjo yo yechingaki na gukorera nero ikorukunga superplast superplast yeye iye korosi chimold bunabona kerota yete korosi kusenege kombe kibwate okororekana gete shape gusechuba ibwate shape gete tima itimoralina kioraro ke shape eseke gusi no okororekana yamono bone kere tutete korosi echube yo erorekane style gete koto korosi mold ke kogenda ali se factory elie kwenye tumeka yagenda yabeke plastic elime ese mold yeye kere ya rusiri wororo echube elie ateke shape ye mold yeye bona factory company ye korukunga superplast to kabeko kobwatana na barabo baleta chimold yeye na baguchisangerera korwese chi factory mbali bachireta ali unanaika goteba chi machine to bwata ali ne chi machine chingi akapisa kirarosi spare part yende yonse twabarosel chi mold yeye elinde bachira bagikutumeka asokorosie ebintu mbali ine njire yemo yo kwenyorera bune school saburi yo kobeka ebintu ebi in place twa manufacture chi mold yeye twaonerie company ye kurukunga superplast. Right. Magana mayasadu wachibuliringa ujulinga Liatimba TVC na kwa mituka aye anda kembono mbyotonyora okunyulindinga gali sensemeliye namba ya buyesimi kugandiko nyonyora ejura kesi myumanya mange okonyera se namba 0757 331085 ngonera enoti sano libre isano libre isato eneyemo enoti isano na isato isano igoba akire namba yo nabokomanya mange zaidi unayo gendete kwa kesi mtabule namba yabo kulinda sabali bwa tubu nsubo kugenda aliria tirimba bono madam Yablin lietirimba bono noko somugweke ko somikirazi ga kuse abantu barora nicho konyara kuse nincho manyene nabotinga netiji ko ndako somara kini nganjiri kwa kumupira nganjitegwa gotera ngandiri kubugyobo kana ngende nkune reporting nkoli limited ko curricular activities mubwateli bagelyo nchiro na ndimona ngonya togotambwa talent cyabana aba cyose aborokererwa kubago cyagari skuru tanya kwa tokubatamba to bari baga ryo koro kichi talent cyabo tubate the soccer academy enkoyo mupira wenkoyo abana ngocha barari abana amurambanje to mupira na abana baiseke tanya kwa tokuba subject wachigeti banya kwa bagwaka ndubata athletics ama minyoko abana mbari bamaite kumnyokege ata abanyandi kama yoro banonto nkuba tureri bagana barabo erida banyare go showcase a talent yaba bwate tubate handball na volleyball once no bare nabana bakubago cyane talent unakwabori ngote maturu kuba bo semina na banyare ko bakoire kosi amako kwarorere one talent yabo kuba ndete konyekora na ande monongo nyakato kuba bo semina tikabasome kosi gasi amako erinde kubaregeti ka okora kurugeti asoka ochari nyarka ka okorega se ya magoko na ande mononto bwate the research and innovation the TVET fair research amangana ya masomo bono kogenda egetambo kirokende asa masomo ya kawaida nyarka ko okora research and innovation abana mbara innovative ense ndete go change through innovation ebinde beginning chabire abana aba ngonyaka bako uribaga ekero montabwate that innovation uribaga nyara kwa kago showcase unabona ria tirimba ngonyaka to go participate in TVET fair and a mechanical fashion na building nechikose chinde chenyinge unabona fashion banyatko bako excel in the regional level asba kote skills competition egasi ya maoko korengana ne product bakorosi ne chinsa bako ira korosi bagatangana na mechanical being the center of excellence no twato obotingu boito ti machine no chire nyinge ya no chire cha kisasa bono unya ka bare bagokora that innovation erinde baro kiense yani oko obo manyibwabo bono all right igoro mwachubuliringa no nayo mongino legali okoto mwana ne ningati agenda ali asome mechanical lakini nandu mwana no maite no mwaki mupira sana uno lyatimbira ara chagenda atebira ayirwa ko mupira ya mbabwete ko curricular
competitions nabo igo asiba kwegiria mangana ali ebintu biga mangana yogo kora ebintu bia okorekana go samangana ali practical ebintu ne makoso ni chikoso ne bitobinde ndo chabatabange there are so many thousands SMSs ya jirega iga nta some chozingole ndo chake na lile na makoli akotabanga congratulations ndia tilimba kazi nzuri ayonsaligo ga kibantu mono Melvin unsabu kurwachiza machia utanchi mbia mono sana Rafael Maguko akontabika ga kibato tia mangama batote bina bayusini ndo chigiga kina Moses Urina akontabinga watching live and listening kazi safi lia tilimba unsaligo mbia mono sokoleta bali mabuga agunere Elena Ondigo akurachisa machia motonyoni mbia mono sana abantabange bakulika so many SMS intasome nkole kulende ngadi timbuli simie moiga ingirana semuleka tokokora getamba halo Obre yonzaligo yes no ga go ikirata na dimadamu omwalimu mo kale ngira ko bwatiri na fo magaba ne yobiri abagetutu moshege tatavo moshese beno moshe ngoro momi moshiri kyoti moshe agatanda mitwe 12 tairo getiga siomba wakira boya we studio ayo moise ngoro momi wakira obre yonzaligo bwati ngira musiende byango mwana mintu ngoro moise getatabe bo tukula kwa bali yatiri mbakono mami itanga ndigango kwani nga madam wakira boya somo nene wakira na kuna kwa madam weka igakwera Jackson mwaino hale mega Bono madam wabuna ubago jibagera na toro chije no mwana bwo mukungu bono witanga ja patibati ejagara no mwana bwo madam sana ngora nelinga mbuya mona soko je side ite agatembere ndi ajire nguma yes bono egentekene no mate chofure yonsaligo abalimu abatanya kumanyose mada batamanye tiegentekene negeko be abasa bangi bakoiro kambali ko genda chipolitekeni yose chikosi mumanyete ningi aya to tebi ntumanyeti bono lero tigamba tebe gendo gyako garase ngenjo no yo moboli na beire asa mangana yeti sukuru ni manyete bakwo bwanga ibago somi gutiori kwamanya konyora chofure yonsaligo na igotekera chibosonga daraja ke kwegeli buragitiko bono mwana oyo kara mona abo bande bago kwana mangano motenjeta getekonda gokora makanigisi oyo manya komotebinga inkyogo chiera tiori na bosongo chofure yonsaligo ago tuege buragitiko na ndo twasiringi ya mishini maroko batwaje na chirochika bono gyo kunganje ne politekeniki asengo chikuegeli gutiori na abo bale bosongo bwonsaligo baka usiringi ya mishini baje na barumara wakachi abe sida bono okubona ngoji nande tukuboli nande ngoboli botamba bali muno koiga ekere sukuru yonye kegoire vocational training embuya kuranga ngoli baro mwalimu wa pending bamobeka pending era mangana aya na ya buragiti koka asenga jubuna bono yega akitali gasinku elige ndombale bono buna uratiga ndakuboli yanakuboli ngazi je wono trinity ai Inteno mwenjengo kora mangana koro kunga meto wagie kosi koro kunga MPT meto processing technology. Koraki. Ngaba kukura kuruga iga oligyo mwalimu mayo mobolinga nako nyoli bagali atrimba na gure na dongo noro montumia sana. Eri inde tuegeli abana prakitiko. Yes. Aya chofure yonsaligo eri inde abana obaegeli prakitiko batebinga machine yega ige machine yoko sambere yoko kora iga koko koreke nekete ko yani tubaegeli prakitiko etiori nengi yera senge njubuna bona chofure yonsaligo. Yes. Omoindi ojole ga bwe muteira. Anda angelinga ne pikipiki atagetenji komoroseri. Tapageti mo arese ke songo buna na egere tukuli atimba. Pegete mbunga jinati epikipiki buna yaru ete ngumbu egende kina kiyo tukulitoko ka puragitiko iko nalo kote bali ba mintonga ki puragitiko nero nengi yere tikatuwa beka puragitika side kinza cia puragitiko tuwege abana bende toba kuchi buonza liga ale sonza liga bwate gerachi tobale atali atimba se ba ko puragitiko elinde baru esukuru bamanyete egenta abana bange bangire konda chipolitekeniki ibo boete konda kosomi gutio limukolikana kukwara gesengo biyamono data biyamono nero fomo gaba nero byaba kututo mujege tata asante umwisege tatabe wono maite ikedekeli mwakwa na eskuru yali ati ni bugate emono more practical na sande yaenda theory igone college konya mwatebero byanga ki na wayo nutali grasi moso mya bana oka ngobera mule practical bakora ino mangana maya sa kuliri gento nasiju aiga sata yabu nsadi bako usiri ya 50 neko konye gwetani kwa yuko certificate cha kokopeko konye mbo bonus kina kiukwe boy maite trainee asi muntaka okunya kwa mukolega asi amoro kwa 50 kwenda ngitubwa karatasi mambi moko bwatu ayoko sieke rwe chere kora oko kolega asiririgo
lakini ya tirimba gukurangiria kwe karatasi a certificate tabiyo mwalimu kira kone ngane igankole kwa nyerengere sana omo tegera ruyo okwanire buya yes tigamente rega ase training ya TVET yes gose tigankwanira ase college ito yari atirimba tua change ko ruese ngenje enjereri amasoma karuru ase TVET institution oisa koligere none serikali njaligereti ekaranga okogani nkoro eka change ko rwa matemwali akaruru na NEC eka CBET eka bono CBET ayakurwe kubona na SIDAC mwanafunzi ekera akire tari gocha kwegerirwe ebintu byonsi buna likale twakaigeri unabona nyoro okire kosoma mangana a building ntoli ko mokoli ebintu byonsi tomokoli hesabu tomokoli gesongo tomokoli geswahili kagocha esekeria akirete twanyoranga orosire gose abande batigera gati bonekera bakire kuringana no mutaro yo CBET igago trainingwa ekintu keria acha gukora gyoka nyore negali twamochakeria module entangani twamokoli body works ka okora buya twamoire engine ka okora buya twamoire braking system ka okora buya twamoire wiring unaonya okora bitenge ebingonya kwa egwale a certificate kere gitenge gekwira 3 months bono iko to concentrate on the practical skills practical eyomo motegererio ya abolia iko ta twara bwoba ekera akire galia abasaye baitu na utoko baegerie gento keri aganere komenta na igali sakwanera siringa 50 eria ekere twamwege iribona atwarire certificate igago chigotwaro obolemo ago chigwaka no kibese kire kinyinge bono tali ya 50 bono ne chiribu olio tebereta 50 nabanya gwaka no 50 asobuki mabwaye bu ali mu nsaligo lakini erega gosoka limo gagwaka nulimo okawa kiri kya 50 kiri cyonsi yamura sana mwalimu ngore chiga kido cyabyo kirege andake borongira nasemole nkiyekoro muntacho yatimba tacho rabu nsaligo eyo yatebekenya kwa abantu ziringi 50 nkiyekoro why choose tirimba actually wango iga atonyole bintu bibiri bitatu byengencho egentu gekogera omuntara atonerenga oyo igo kurunga lyatirimba buli no munyakini omuya na monkwenda gosomo piamono nando morali ase college ito ya lyatirimba tigangi akire kokonga ntubwate aborokia baya aborokia competence bale competent abo babwate omoyo bogo train kero gocha nabo karibisho buya elinde kweigwanga waikire namba ibere ebintu biri to gotumeka o train ntubwate bya kisasa nabora agenda ande onyorenga okwegerwa negari ya itiru na wakati okwegerwa nechararani ya itiru na wakati umusono bono tubwate bono iga no mungao igo tokogenda na the current market trends new technology togocha se mechanical production kerwa chirali nabo gotoboli twagwetira round kwaligerere none chi machine tubwate kiri cyo gotumeka egento kende keragero chiche igalia seito abanafunzi baitekere twa ba training ntoli ko batigaigo gotara tole na barabo twa babwato koboko twa ba friendly na barabo twa ba workinga kere twa ko ire skill ye ngayi obwenete kogera gokora egasi twa ba igora obongo musonga goteba nga gose toligereria esebuku osea inye isane emego teba nga abantu baita bawo kwesaguri yake okobure chisemiro mongai igo bonekere twa bakwaneire twa ba igoiro bongo twa baigoira maiso nao bakonyara kuba bakomanyanga ngai bawo chikokora egasi ntoli kuba train twa bajwara igo tokuba tokuba orokereri namba isa tunganjire ntebenga ase abantu abange babwate obwoba nase kibese nganaki bagocha goikera gwakana kibese iki ase school yaito yari atirimba igo tole flexible igo tobwate a flexible fee payment module gose ngobanjira tura bible gosaba aborokererwa bachichalia twamotegerera oyo mase yomo naro orachichalia tebenga njirimbwate chibese nkwakanero mwana one chionsi twamotegerera twa receive chibese chaye namba ibere kurwiria muguko lya muguko naro gochagalia otebanga nje yayo konyora kwane gokore kiro motienyi nere na utoko motegerera twamwanjira
naro gochaga alio tebanga inje bona timbu ati kende pi lakini ninde tayari kusoma rorango na kimo gonkonya ntubwate a desk y'abalimu tubegete kando kerachira ali twamubolie twamusabe bintu biganeri twamu register na KUSSIPS onyore scholarship nao bakonyora eserikali yekoba up to 47,000 twamu register nande egetengo kende kia help high education loans board oegwe loan ko ego bale paka 28,000 wetani nabo ekeraba irwe eloni yegoche sense moye serikali nande batoa e account kose inamba yabo yesimi eseba ko ego upkeep umwanafunzi ngo egware serikali ne maitenga abange go bakurwa sataka baba upkeep kirichiko so asesimi yabo ekibakonyara kutumeka asa matumisi yabo yerituko abange mono nkoranga kerba chinyolire ondo mnyoka ogore pigi otigera bone school gati ondo mnyoka ogora gosene simi enene lakini nko basemia imambi yabone ganga kerwa icholeli guchibasi kiri cyakire gitumeke boronge elinde chinyako bachigo okonya ekore ekosi yawo. Alright. Sante madam Yablina anda kekendora kwana chiga chakanire ekarangati okwira na sole asigana jomoelio anda kesige tuyaguche somuliro motegereri katujo okora enkwana itu yabona mambia sengambo yagetemba mbia mano murare asere Atirimba mangana na mange amange na amaya na mange are skuru ari gongo basaba amotegereri tonyara gutotarera ari ase skuru erinde onyara kwerorera aya tugukwana karibu mwenzi abali bakuligeretiga na bayibuli bali bagochobisi agone registra tokuba sobiri ko batari no kwenge studio bacha batari ay madam ko bagali kwatweba asa bari mbaminto deri Atirimba fraternity kubakira nambia mono manyara ko mugo tusegeta toikirega iga nasiga sirmo kora siga sito kora twensi tikanya sanyar kwa kagutura asomo tegereri kubakira nambia munaso konya chinsa chia kwanya kwa ko totegerera ama yana mangariri Atirimba karibu tawakaribishire manyara ko mugo chagari ende yakwa togo semani na gukina biyemono ndoje batabangisana bagwa isibaka ntugusaka n'intuka ikasumuro rikole cyakanire omaye asamangana edeke muyiginga yo mwelira kwane katugukura kurugai ambia mono moralia byangira nelina ambia mono asengenjo ye station ya Gatembe gutwaregania asengenjo yokoreta obumanyia sabantu baito nabona ariko gani kusegeta abasaye baito abake nabanene pamoja na baiboli na bali bonsi batotegerete elinde banyara ko babagocha ase college ito yari Atirimba banyole eskili eranya ko bageko bakonya asobugima bwa bwonsi tigaba achichali toeresane ase obosia sobosio elinde banyara ko bakonyora echo isieri batakete igali mumerane ne team dedicated kolegasi mumerane ne chi machine gose chi equipment chire kya kisasa ase ngencho yogokora konyore skili yabo. Right, sante Omoske Jackson Omae na bigo madam Yablini Nyakundi asoko ira chiga gicheino ko bana intubona mambia sobo semyo boiga anomono asensemo ya masomo na ndabata masomo na alikifunguo mbia mona asa mu atoleta ile igo mwanjo mategerali ayoli kwaga netikomanya Atirimba kyoko baikera bakire sibi yungo ko 07 57 331085 nkoiro rande enoti isano naibere isano naibere isatu eyemo enoti isano wakena mbeyo na bokoboli kendigen skwaga nituna amuwakaga bono gendra kusangana Atirimba umanya mange na ibwe soki osome kwa niaba bonso tobata no mwancho mulira sincho murobriga bwetwani bono mambia anamurukwa senseme iga mbia mona sinjo kwenda kuligeria gendra kusangana intu asibirulinde kubwatia nchenkoro kwa desano so Geoffrey Nsarigo mana buliro ba bye god bless you so much have a lovely day.